Evimizin hemen dibindeki ormandan yaban çileği topluyorum. Bakın böyle. Bunların muhteşem reçeli oluyor. Harikulade burada. İstanbul'da yaban çileği olduğunu pek çok insan bilmez. Ama ben de buraya taşındıktan sonra gördüm ki gerçekten çok güzel yaban çileği var ve çok var. Bakın bunlardan reçel yapacağım ben. Yağmurlu bir gün olsa da yaban çileği toplamaya devam.